a cáide an seo hinéireann agus thar timpeall an domhain. Mar uachtarán na héireann is cúis áthaisteam mar bheannachtaí a chur thugibh agus guim nollaig hana síocánta agus bliain nua mhacaibh. Is am spéisialta dúin go léirí an nollaig. Is am ciúra atá inte ina mimid garda céile agus dócasach faoin na bhfuil amach roin. Am freisin le díú an teachtracht atá sa scéal faoin leanamh sa bhain séir, a sílaigh do hismóthóraí gan dídan, agus iad ag bra éile strán séire. Is céile atá ábhartha dún sa látá nniu an, agus tá teachtracht an dúin go léir, pe cuinse bhainean linn agus pe creadamh atá agin. Is teachtargaí ina doctor ar núlan tuat faoi níomh morálta, agus ina doctor misnach dúin madar lenar nachfuin. Tá tús nua agus síocána gceist leis an teachtra céna, agus deire ag teach leis an blianse, agus tús le blian nua, ag smuoineh ar an aisling sin síocán ar dain, nar fada uaní. Sa bhliain atá caite thunacha mar furéigean agus falling tó fásach I ddíra mar an Tíria, Éimen agus in Iraq, a camála sin níos gurad an bhaile in Istanbul, Nice, an Brussel, agus san ilumad carach ag spáiltéile nach iad. I ddír éasúile ar fud an dam, tá níos mó páiste agus maná fósar agus, iad ag marachtáil ar éigans na campi de hefig, daoine ag tithe ó na máilte de bhar cuivalentí agus tobiste. Tá thar fós ag fannach le freagrart, dánda, cóhhartathe ar stad gréinúil na milliún duine localach gan cosant. Tá cuinsi brethe Christ a raibh isimirce éigantach, aspa dídana agus aspa cóachta ag buint lo, á daspáint a rís ar fud an dáin, madar leis an droch chuí ina bhfuil imirceig, linmh agus páistí na másc, agus iad ag fannacht, agus ganna Isacha, céirtá nándil. Tá go leor daoine in éireann comá, a bhfuil imní ortha, faoin a bhfuil amach rompa. Ní fís céirtá nándún sa bhaile agus trasna néantas Eorpaig, mar a bhfuil daoine ag stracáil leis an éileagar agus an saol sóisialta. Agus a bhfuil fórsaí nua an ag géirí leas a bhaintás sean dealtaí, nó dealtaí nua crochú, agus úsáid a bhaintach fiú as an giniachas gráine agus an éisih etneach. Sa bhilín áirithe tá caite, blian comóra agus macnamh, cuireadh a gcuimhne dúin cé có lúchfar agus atá ar síorseaginne. Rinne mar comóra ar an gcuid ar cuir grúpa beag, ban agus fearr, tús le sra actrí céad blian ó hen, ar a basta tháinig stáitneas blog ar dhearra. Agus sin á dhéanamh agin rinne mar ciúra ar gnéad ar star ar féidir leo úidir bróid agus muoína a thuairtóin, cumála tróir den am atá amach roin. Rinne mar macna freisin ar gnéad ar star a bhí líige nearmad, a bhí seachanta beidir agin, nó fiú a raibh beagus fiú déanta agin díomh. Agus sinnig tuairt ar naig ar bhliain nua, is dúláin dúin ghlacha thugin féin, an rud atá nua. Tá misna goin chun péráid náir len ar leasa ágal in ár níg, agus tá inspráúin le cadarmh nua bhhainú éadrin, agus leis an blanad localach a bhfuilimid ag marachta léir. Bhearigh Nelson Mandela agus an tard aspect Desmond Tutu dúin, gur duine trí bhíhín daoine eile, ba cart go gcuireadh an tuiscin bunúsach seo, ar thábhacht ar an rádá céile, agus ar splácis ar a céile, bán ólais faoin ar blanana, agus ar nífra, agus go dúra sé an gcuis dúin chun múnla agus bartas nua crothú, a cintóig go méid péganíomh dhéanamid sa bhaile agus ar lear, cuimseach agus ile gabhálach. Is é an do lúfhartíocht cuisle ar soci, tá nás cadra níos ládra ná mar cheapaméid, agus níos ládra ná é sin a dhéanaan dailt éadrin ó am go ham. Is dúrláin dún an dán costa na maraméid. Ach ní dúrláin níos mó é, ná dúrláin a bhí réithe ag na glúine a chuig roin, agus a rairi lo iad a háú,
na glúiseach de crogan na níní sin, a bhí faoi cuis star an dain. Is é mo bhí na nalig seo, 2007. Go leanimiis ar aig I gcóirla na céla, chun fíorphoblacht a bhí mar aisling ag ar sínsir a hógáil, a meach lúcanna, féidirachtaí agus freigrachtaí na haisling is sin cuimsethe an. Guim nalig beanathe honna agus blian nua, ina meid dóchas agus muoine agi a ríis, I dácí na héireann, ar gach ile goine bio agi. Berbanacht.